Hola chicos, espero que estén súper bien. Hoy voy a mostrar mi colección de slime. Primero que quiero mostrar es este. Como ven, está aquí adentro. Voy a sacar este. Voy a guardar. Este. Después voy a mostrar esta que es de unicornio, que es muy fluffy. No parece, pero es súper fluffy. Son casi todos marrones. Ay, esperen que lo voy a guardar. Ahí ya lo puedo guardar. Voy por este, que es medio grandecito. Ese vestido, que es muy grande. Vamos por el más chiquito, que me cuesta sacarlo, así que voy a poner todo. Ahí lo saqué, es chiquito, pero tiene muchas platitas y es rosa. Voy a guardar ya. Después así, chiquito, no está grande tampoco. Ahí también me encanta la textura. Tengo otro que es súper grande, que es este. Y es crunchy slime. Es súper grande. Es súper crunchy. Que es amarillo. Es una de mis preferidas. Este me lo he comprado. No lo hice yo. ¿Quién será?